40 nang litum pidi nilitum ka chop khalong nang chitong do na pot nilitum ahin pe nang litum aphan kardom la pen choro lo pini nang litum aphan nang ka chop khanang kok abang ke lahan lo je nilitum no kedam tang ni phai kep ar ni chiti achiklo lo labang so September achiklo si nilitum WKSA mate Women Karbi Student Association abang Amahang Kapathek pon tang lo lasi halaswar ni nilitum swarlo bang chelang pet pen halaswar ni arpu sirame nilitum chedon sarben chebak pon lo mai phiar pu abang ke nilitum sang et sing narpi ake hai pi phan sinitum pek pon lo lapen kongchung bang abang ke lang mirchi terang pi ake hai pi phan sinitum hala suhut chedon sarben chebak pon lo lapen dun mai phi bang nili phan sinang pek pon lo nili sameritika teron pi lapen kongchun bang dun kongchung bang abang ke kabin teron pi ake hai pi phan si hala swarni nitum bak pon lo mane chebak pon lo lasi pinia bang ke nilitum labang ke declaration lo je nilitum Karbi Women Karbi Student Association pini ka declare pon GR ni lo hit sidame pini nilitum chingwai bomahut haladak nilitum pini ka chingwai adim labang hotel hempi long sinitum pathik pon lo haladang nitum chingwai bomahut halapu Karbi rongasar amai atum pen lapen ke Karbi Student Association rothom ne pine Samson teron aro bendana chitong rut besini tum chini lapen ke pu Kesinglong pho pen chenglok lamding road pen serame haladak alang litum phan invite vipin serame nak chitong lo alang litum je nilitum labang so ka formation bang chok chepu hala KSA pu athe mane award se bang nitum en pon der pot pu si labang so awards la KSA nilitum ke en pon alang litum nilitum chethan chebum pamenang po phansi aphibang ke tochok alang litum energy ke ding pen lo pot alang litum hong si napang hong nang re lo pon non bang ke alang litum hang ek denang ko laso ke hang ahut alang litum aggressively nilitum aphan banner abang hekngoi pusinang toyere amasi nilitum abang ta arjulo je ke pi pot lo la ke pu nilitum crime lagi claim gali ke nitum just an organization se ke form chot ke pu nilitum ta che thak tun lo alang litum bang ke nilitum thanga problem ave you just remove the word KSA ante ko pipot lo la ke pu non bang ke nilitum bang ke lalo je they don't know about our aims and objective la so po selang litum misunderstood that type la si nilitum aim and objective bang ke nili soarlo let's focus on W soarlo Karbi lo charlie Asong Amahang ke soarlo phan an so sesi women safety bu thak women protections lahai nangji bu po thak sini tum che song pon ji pu ni tum aim and objective do la selang lu tum ka chini ne pensi ni tum phan kopine rat chali ali tam ho ma jung me thang ali phan ke claim si nang tin rong lo ne pine alang li tum bang la misunderstanding bang do kok lo ni li tum phan amat si alang li tum ta aggressively pen banglo ni tum phan banner bang nang li tum non amat la hatai no ko hadak pen block no ko ni tum phan amasi ning du ka masi ni tum ta ko pi pot ma ni tum thang age chok che ave ek si organization ni tum ke seng chot le ni li tum ma phan ko pi sila so nang i pu ma ko ha so ning duk do wan ni lita adima long mat ning duk che paklang lo ni lita ning che khang ne swar lo ning ko ma se hadak ma ni chiru wong lo une dat lo sameal aphi bang ni li pulo je let's talk peacefully chingki pa menang che than pa menang la khai pu thak bang ke ni tum ra kelet doji ke thek the doji le tum la bang ke Karbi hejana pot no na bang ke let's be united to sinili pudam ji athe nili tum ke W pulote la ke swarlo atum ke not put a faction avelang Karbi lo charlie Asong ke dolo road truck non kalang lo road truck bagda do pok thai po seta men no na bang ke nili tum ke swarlo Karbi lo charlie Asong pasi chi puda lasi soarlo Karbi lo charlie Asong ke nitum Karbi lo charlie Asong phange thak duni gali lake we are even trying to make them a unification of Karbi student association pasini tum kudanchi nangli tum chingrum noi pena bama nangli tum chingrum that pasar me nili tuma mat sita me nangli tumalong RD nang pidun po lapen ke nili tuma pen ki punang ji bang lalo je Karbi student association pu hala so KSA pen pinidak nili tuma phan mai sirame pulo nang pado long pa me bete da son sini tum thegam long lo sirame thang the lasi nili tum da WKSA pu non award sabang
jongsi alang litum ladak pen lak KSA men bang en pon pide nang jiblo te alang litum firstly chingrum tha chingrum de da phian lo te nilitum a hok pet lo nang tu pinama chingrum de plo te nilitum asong ke pinama se amen ta chelar lo da bang so WKSA pon nilitum amen chelar phit po la an lo nitum ma hin pen ke la si all we want is ki nitum ke bang against kali nang litum against kali nilitum ke nang ji ke nang litum unification nang ponon ke nang litum united not iklaivet donon nang litum chingrum po pulo sami mentul mati ke chingrum po nilitum soarlo tum ta ningdu ke chepaklang lo ning kipung ke chepaklang lo je mentulo ante mentu sinang tum asai ki claim por we want to see the result nitum result thaklong le tik ke non bang ke nitum ke sang selo lake la so song ke nitum la pusi padam bom po madula nitum phan nang ther hap no jong hai kham the no sida me la puan chot lo non ke nitum amahang pathek tang lo pot jong si KSA nang litum chingrum thek polo te la an si nilitum ke la so WKSA ke ame nang chilar don po la pen a hok pe jong sinang litum pe ni kache song a hok pet polo tang te nitum sermi khadak RD nang chipi donji haladak nilitum bang si nang chi song donji la si lan chot lo kalang lo Karbi Student Association alang litum jong si penamat ta chingrum thek polo te nilitum ke penamat si nilitum WKSA ta men chilar don ik phit po chingrum reti ke bang ke nilitum ke lare gi det po pini ala Karbi rong saramai pen sermi tum phanang thanang bum pami lo kalang lo bidi surin tum na chipa choi long lo sermi tum ma thaet lo je WKSA ni tum ke som pe ni tum kopina public claim e galilo nilitum we are not doing any crime we are just ni tum organization ke chi seng don chalata methang swar lo protection aphan methang swar lo aphan an so se paprang ponang pu aphan si ni tum ke la ke chi song cho la pen lo ka char le so mara tum aphan an so se lo char le aning padok nang ba phan si ni tum la bang so song ke ni tum ke dedicate pivot to lalo ini KSA tu ba atum KSA tu amutik bate jingum ti ka ta tong ningkang samse ta tong tu ba tapi KSA bang sing nampak isipet ke latai silo ini tu ma aims long ke kalang lo women apu thak swar lo pu thak si kalang lo sedami silang dam lo bulo te non ni tum ta pini ason son ke alang litum nang kulo je nang litum la ke faction nang pa ong dun lo bu faction nang pa ong dun lo ni tum ke swar lo kaise pina ma tini tum ke ni tum swar lo inglong pho swar lo KSA bu avelang nona ko ke laben ke lalo alang litum chingrum det tha lalo te ni litum aphanang point out no ni tum phanang jongoi nang litum faction nang pa ong dun lo bu nang litum chingrum det tha lalo antara tum na KSA pu ji pudo je WKSA ke lake politically pana important ki pan kali kadang tum right chi song tham ko ang te non ke do ma KSA tum ke ha tum bang ke politically dong involved dun som eklong na Ratchari ali pu ajaha ge tum thegam long dakasang sinili jongi ke chok selong ge jongon nang kokbo ajaha ge theglong le mati a box pa therong rang bana ne gari nam nangji pu hai hui compromise rong ta do olo elitum asi nilitum ke lalo a hope te songi blete ni tum ke chok selong ke jonun dak po nang tum ge nilitum bang ke chok selong ge jongun dak nang kokbo ni tum ke a thenon nilitum ko mara phansi ningchi thedam po mati anu tin ta ratchari si pat herong a pakke la selang litum cha chesong si puni litum pudam de alang tu cha chesong lo mesen lo sira me ratcharia bangke pathinang ne bisni hin penta pudonji tante na litum na bangso da WKSA ke seng komane na ke toy bandu na song litum na bangso ta kali la bange komane na ke toy bala melilo la ke methang swar lo tum sung ong si mane niri tum ta non ke tok marli thurdun plut nang pulo dolo dak song party atum ke Sedamenon nilitum methang dan ning lasok high sentiment bang longri longpat cerekom nang jipen cheng lok nilitum soar lo phat kachima tha sinile methang ko soar lo mo in future if the condition of Karbi Anglong would get worse and worse then kopi chipam pola bang so Karbi Anglong ke athenon puan da there are lot of pending cases do olo isibata justice pi pa me long pa me pu ilitum theglong limati la sihala sinang po nilitum ke victims tumange hala tumge ka phere ka chipatunang lok kana ne ka chamdam bintali tum theklong lo sita me hala ka choklen be ke pathi be ka tuma bangke hala tumke hong si pajui phoi hala tum bangke jol hai hui lo je song thip nangi ot thip nai buan an si lahai hui si ni tum pudunji la pen ni tum sre me
rachari along clam along ma politically kali lahaya long bang kenitum alang litum jong sikhaya phana hokpet ka che song lo bola dang kenitum ta dun si che song dun bakhala alang clam along lasi don pen ke tum che just stop nang ne we are doing for politically tang ho rachali ale phan ta ho jungjung ale phan la bang kenang ne nitum phan just stop dang ne nitum hokpet we are a neutral body we are trying to do what student organization have to do organization atum this see student body atum kupisi ki claim nai ma mithang ale phan nang ne pusi ni nitum non labang so to set an example of woman empowerment in Karbi Anglong kisini tum chipudamji lasi chorolo lapan sinililam thing ton ponikoko kardo